Раҫҫей Федерацийӗн строительство тата коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Андрей Чибис паян Чӑваш Ене ҫитрӗ. Ӗҫлӗ визит 2 куна тӑсӑлӗ. Раҫҫей Федерацийӗн строительство министрӗн ҫумӗ Андрей Чибис Шупашкара рейспа ҫӳрекен самолетпа вӗҫсе килчӗ. Аэропортра ӑна Чӑваш Республикин строительство министрӗ Олег Марков кӗтсе илчӗ. Чи малтанах Андрей Чибис Шупашкарти пуҫламӑш пӗлӳ паракан пӗрремӗш шкулта пулчӗ. Кунта ӑна тӑвана кӗтсе илнӗ пекех хапӑл пулчӗҫ. 19 ҫул каялла Андрей Владимирович шӑпах кунтан вӗренсе тухнӑ. Ун чухне ку пӗрремӗш лицей пулнӑ. Хӑйне вӗрентнӗ учительсемпе сӑмахланӑ май вӑл шкул пӳлӗмӗсене пӑхса ҫаврӑнчӗ. Ку ҫурта 1937 ҫулта хута янӑ. Ӑна ҫӗнетмелле. Реконструкци проекчӗ хатӗр, унпа килӗшӳллӗн никӗсе ҫирӗплетмелле, виҫҫӗмӗш хута ҫӗклемелле. Кунта ача сачӗ те, пуҫламӑш шкул та пулмалла. Мӗнпур ӗҫ 80 миллион тенке кайса ларӗ. Реконструкци 2016 ҫулта пуҫланмалла. Андрей Чибис ҫавӑн пекех республикӑри строительство тата коммуналлӑ хуҫалӑх предприятийӗсенче пулчӗ. Гален строительство тытӑмне базальтопластикпа тивӗҫтерет. Композит материалӗ тимӗр пайсене улӑштарать, вӑл йӳнерех те, унсӑр пуҫне тутӑхмасть. Ҫавӑн пекех Андрей Чибис ҫӳп-ҫапа суйлакан комплексра пулса курчӗ. Ӑна нумаях пулмасть хута янӑ. Кунта ҫӳп-ҫапран тепӗр хут усӑ курма май паракан фракцисене пуҫтарса илеҫҫӗ, ыттине хытарса полигона ӑсатаҫҫӗ. Ҫӗнӗ полигон 42 ҫула ҫитмелле. Вӑл 8 миллион кубла метр ҫӳп-ҫап йышӑнӗ.